Hola, bueno, para todas las personas que siguen el canal, vamos a hacer hoy un video para reactivar de nueva cuenta el canal. Este video va eh, enfocado a lo que es el resfriado. Quiero hacer este video porque pues últimamente se ha venido una ola de esto de la pandemia y pues ayudar un poquito a contribuir a aliviar los síntomas o malestares de un resfriado, pues me parece que es algo muy importante. Miren, hoy lo que le traigo es un medicamento para la tos. La verdad es muy bueno, es de venta libre y el medicamento es herbolario. Yo la verdad en los medicamentos herbolarios casi no confío. Eh, ¿Por qué? Tengo una razón. Sí son buenos, pero necesitas estar con la persona adecuada para que te dé las indicaciones de cómo tomar cada medicamento, o cada té, cada infusión, cada cosa que tú te vayas a hacer, porque también tienen contraindicaciones y siento como que sus efectos son un poco más retardados y realmente hay pocos especialistas que saben cómo recetar productos herbolarios, medicamentos naturistas, medicamentos naturales. Entonces, pero hay uno que se llama Similiptus. Este medicamento en México es de farmacias similares y la verdad es buenísimo. Si tú tienes tos con flema o tos seca, escurrimiento nasal, ese tipo de cosas, es un medicamento excelente. Digo medicamento, pero realmente es natural. Este contiene miel de abeja. Hay un principio activo que trae ahí que se llama sauco. Contiene mirra, gordolobo. Son sus principales elementos de este jarabe. Es miel, realmente es muy dulce. Yo lo que te quiero decir es igual si vas a suministrarte este medicamento. Si eres diabético, evítalo a toda costa, a menos que te lo haya prescrito un médico. Sería la única manera de tomarlo, o que seas una persona que controla de manera excelente sus niveles de glucosa en sangre. Pero en sí es muy dulce, podría elevarte la glucosa, pero muy rápido. Y de lo que sí te puedo comentar es que el medicamento es excelente, es muy bueno para la tos con flema, para el escurrimiento nasal. Eh, de las contraindicaciones, te voy a ser sincero, desconozco poco, lo estuve buscando, en el PLM no aparece. Yo lo he tomado, yo lo compro, es de venta libre, pero como te digo, a mí no me ha causado ningún daño. Los que te acabo de mencionar son, incluso trae polen, los que te acabo de mencionar son sus principios activos. Si tú sabes que eres una persona que no es alérgica a estos principios activos, pues adelante puedes utilizarlos. La verdad que sí es un medicamento muy bueno y es naturista. Pero lo mejor, como siempre te he dicho, es que consultes a tu médico para que puedas suministrarte cualquier medicamento. Y pues es todo lo que te quería decir. Es un video muy corto, pero si tienes la oportunidad de probarlo, si estás pasando por un proceso gripal con tos, adelante, es muy bueno el medicamento. Pero siempre consulta a tu médico antes de suministrarte este y cualquier medicamento. Este medicamento se llama Similiptus, es natural y pues ahí está. Si te interesa,
puedes consultar a tu médico y suministrártelo. Por favor, síganse suscribiendo al canal, denle like a este video para que YouTube indique que nuestros videos son importantes. Por favor, suscríbete al canal si te ha gustado el video y dale like.